Salut tout le monde, c'est Monsieur Ronflex. Aujourd'hui, je vais vous ouvrir une partie de ce display. Je pense par 12. Tranquille, une display de Impact des Destins. Voilà, elle est bien scellée, hein, ne vous inquiétez pas, c'est pas un truc de... Là, c'est Zygarde 100%. Coupelin Turbo. Méga Lacazam. Et Méga... non. Turbo... Lugia Turbo. Allez, on s'ouvre ensemble. Je crois qu'il me manquait un booster. Voilà, c'est mieux comme ça. Bon, allez, on en prend 1, 2, 3, 4, non attends, 1, 2, 3, 4 là. Un, 2, 3, 4, 8, 10, 9, 10. Ça va par 10. Comme ça. Voilà. Les illustrations, vous les connaissez déjà. On commence direct comme ça. Vous voyez. Allez. Ceux qui veulent lire derrière. Hop. Voilà. 1, 2, 3. 1, 2. Attends, 1, 2. On y va. Vesturno. Chanchidou. Chuchmur. Stretella. Riolu. Lien spirituel Altaria. Fossile Dome Kabuto. Chenizel. En reverse, on a Snubble. Et derrière, en rare, Sulfura. On commence gentiment. On commence très gentiment. Hop. Je vais mettre le booster. Hop. 1, 2, 3, 1, 2. J'espère qu'on aura quelque chose. Allez, on commence avec un Riolu. Douvet. Otaria. Chuchmur. Fennec. Fossile Dome Kabuto. Lien spirituel Altaria. Fan Club Pokémon.
Meowth en reverse. Et derrière, en rare, on a Golgopat. Ça commence vraiment très peu. Hein. Allez, allez, la chance, s'il vous plaît. Ne me quitte pas. Ne me quitte pas. Ne me quitte pas. Dites-moi en commentaire quelle est votre illustration préférée. Voilà. 1, 2, 2. Allez. Vivaldin. Réolu. Snubble. Opermine. Archéomir. Vieille ombre. Terra. Pachmila. Sana. En reverse, on a Réolu. C'est quoi ça? Non. Yes. Givrali ex Full Art. Yes. Yes. Celui-là, faut pas l'abîmer. Tac. Voilà. Je traque au feu. Yes. De l'autre côté. Troisième ouverture. Nickel. Continue. Allez, faire quelques souris jusqu'à la fin. Hop. Code. Ouais, dites-moi en commentaire si vous avez eu des bonnes cartes en ligne. Allez, on continue avec un Réolu. Archéomir. Vivaldin. Stracy. Fennec. Lion spirituel nommé oui. Récepteur aléatoire. Fossile Nautil. Amonita. Lion spirituel nommé oui en river dans le même booster. Et derrière en rare on a Kabuto. Et voilà. On est à la moitié. Booster. Tac. Voilà. 1, 2, 3, 1, 2. Allez. Nucléos. Vipellière. Meowth. Scrutella. Ronde 2. Kabuto. Amonita. Terrain brûlé. Terre brûlée. Tyrannosif en reverse. Rare reverse. Et derrière on a Amonistar. Très belle celle-là quand même. Aussi belle. Hop. Ici. Tac. Continue avec un Arcopelin Turbo.
l'instant, on n'a qu'une seule full art. Bon. Alors, Vipellière, Snumble, Opermine, Miaus, Rondoudou, Amonita, spécialité de filles, Gros Doudou. En reverse, on a Concorex et derrière, on a Terra en rare. Allez, on continue avec Mega Alakazam. Hop, hop, hop. Tac. 1, 2, 3. 1, 2. On continue avec un Vivaldin, Stracy, Fennec, Nucléos, Riolu, Jardin des Fées, Smogogo, Méfait de la Team Rocket, Pashmilla, en reverse et en rare, on a un Stracy. Ouais. Je crois que le récap va être très vite fait. Oula. Hop. Voilà. 1, 2, 3. 1, 2. Tac. On continue avec un Fennec. Oula. Miaus. Andrilex. Shenity. Ludouvet. Réinitialisation d'énergie. Infect. Sona. Oh, très belle reverse. Fennec et Dark. Zygarde X. Yes. Zygarde X. Yes. Yes, Zygarde X. Yes. On continue. Voilà. 1, 2, 3. 1, 2. Allez, Doudou vert, Shenity, Snubble, Archeomir, Shinchidou, Rossille, énergie, double énergie incolore, Farfaduvet, en reverse Majaspic et derrière en rare on a Votutrice. Dernier booster. On se retrouve, désolé, il y a eu une petite coupure dans la vidéo.
pareil, ça avec plus beaucoup de batterie. Ensuite, la charger un peu. Continuez, on finit. Dernier booster. Voilà. Allez, Riolu, Opermine, Nucleos, Spoink, Scrutella, Vieille Ombre Terrain, Hyperball, Lianaja, Lamentine en reverse et derrière en rare on a Archéomir. Et voilà. Hop. On finit. Je vous montre un petit récap. On a eu Zygarde X, qui est pas mal, on dirait un Transformers, et on a eu Givrali X Full Art, très belle carte. Voilà, on se quitte sur cette partie de vidéo. Allez, ciao les garçons, ciao les filles. On se retrouve pour la suite, pour la prochaine ouverture, la suite de l'ouverture de ce display. Allez, ciao les gars, ciao les filles. Passez une bonne soirée ou une bonne journée, une bonne après-midi. Ciao.